अनेक सुबाखा बनो आजराव जों गोथैसिम खबर मानो हायबोनो जों गोथै खबर मानो जों हामगोरै नोंसा खालायमानिया बुद्धि जुक्ति बु मा होननानै केबुबाय जुगाजुग गोरै हायबोनो जों जे सुगनानि खे बाबुनो साइजों ओरै रहग्राखा जतनो जनो किसा खांलायो हायबोनो आरो जागावो जेसिनि दारा सं तंनाय बर'नो जों बेलाय खेनो सुबा सुमान खा बर'नि थानिवो अमो सुख सुबा सुमान खा नै जों आसुक साबाय मालिया जेबा बे सुबा सुमान खा जों ताखु बुखु वngwi फानो जों अमो सुके सुबा सुख खलाय मानिया हेला ताखुक ते बुखुक सं नरा जतन नयमा खाना तिनि so special chini bagai नयमा खाना तिनि दारु दङ आनि मामानि बाक्रा इनके बनता जतो स्नियो दारु इनके यांगो ako nani tongo इनके chini manai tongo joto family tongo इनके tega nani tongo इनके नयमा खाना जों इ भिडिअ बानाय माने मेन रिजन इनके बानराव सायमानो जे लास्ट भिडिअ जों बुमा हाय जों सिचुएशन chini मामानि सिचुएशन जतो सायमानो इनके बा तिनि के बा जों किसा नगो सफाइजाक इनके जों जतो family बाग साताव जों इ फाइखा एरा फाइना जों किसा भिडिअ मा सामखा रिजन के बा जों साननांगो सिननांगो जिन तिप्रानो बरक बसो जों जल कसायना जों इ जागा जों सफायना जों बसो तंथलायखा तिनि के बा एकदम तामने सालसे चिन बागै आं पर्सनली आं प्राउड थायो तांगे के इरो फाइनाय चिनि family कुइन family नता इनके जतो मालायनाय कगलाम सागा बुजिलायखा ते कैसा खना इनके तिनि के बा दादुन तो स्निखा जतो दादुननि खक्तै सोंनाय दादुन नना सोंमा काव हायसे नों एक तिनि तो फायो तिनि 2 तारिख खा एक 26 तारिख ना इनके एप्रिल 26 तारिख जों सफायलायखा इनके नों साइडे बादने जाने बमा मा फायखा नों के सायखना बि हामबाय नाय तंगाय ताखुक तै बुखुक संनो आइन हाय आनि खापांनि हामजाकमा तै जिबाया फारो आनि साजलाना तै आं तिनि हायनो हाय update रनानि बागै मानकजाक फिउका तिनि आं 26 तारिख एप्रिल nogo फाइसक पाइका फुंनि टाइमनो 12 ताव सक पाइका ओमफ्राय जों नायदि 3 तारिखनि सिमिं नगनि नंखरै थांगै सांगाति सिरियास आनि साजलाना मानिका ओमफ्राय सबासो सानका सानै yang tirporani ngui sini dopara jotono khakaham wan soma kaham maya ganangui soba mani jaroi tini ang nogo phaiman phika haipan ani rogi saksia song sokahnai to ang saimaya ko ang doctor buyaba tabo aro je doctor ni kok ni mote te hinga nogo talangai tabuk bono किसारेस खालारि दिंगे काहाम रक्सारि दिंगे बिथि बोराय रकबो बरक सै हपिको आबो आयंगो फनमानो आबोनो यूज खालारि तनैदि आसेकन हाम थांगो नाय ओंगे रां पैसा रकबो सुक जायाबा डाक्टर बो आपतै कक साका हंगाय आसबायनो बखानो बानि वै नगो किफिलै मा फाइका ताइको ओंगे ताबो जों आरो फायै जतनो जामाय जुग सं जामाय सं ताइ बे चिन पत्रि जोंमा संग्र आनि बसा जुग सं जतनो गरम कोथुमके जोंबो चिनि जा सकतै हाइन हाय चिनि ताखो ताइ चिनि बुकुक संनि थनि आ आपडेट दरमाकलायखा चिनि खावा सान्तनो मानमानबो जों फुनगै रमाकलायखा ओंके tabuk jara motamuti जों चिनि रोगिनो तैलायै खापांगो खातंग थकजाकनु फियाबा रोगि बोसक जरतै साक्से साबो जों तो साइमैया हाइपानो चिनि अरजे ओकमानि तैयै जों बनो ताबो नायकलनाय तै बनि जामुं रकनो जारिनाय आबो संगो चिनि आसा ओंखाय किन्तु आसुक जाराफानो फाइमा मानि दाखुग्रब नरक सुबा मानि नरकनि फान नरक सुरि मानि तै नरक मताय रंनो दियाय मानि अबदानसि
हामबाय जतन न Oke, so hambai dadu no. Engke tawon juga sini data saya dadu tong. Bini kaya bakrak like ha mama ni. Engke bini khok tebe khok sa kono sen khai nai nai. Engke bo মানে বিন bo tam sanai musu মানে bo nugun obisoi bo মানে bo khusi onek khusi bo engke bo lokorong na bising tam bo sanan kesa khaina nai Aw khulumka jotono tai hambai yasak bedin rok ani samiri jedin o gotna ango ni khanaka horni tintao ani to kuno ni saimalia ang hauda tong nokhada tong emon অবস্থা logo logo no ang samai songno kol khai hoka horni tintao je obo optib ani bulungni namaro phun khaidi aro khoroksa hindi sanai bo yasak nai ni যখন bo aing hindi sanai bo yasak kha logo logo bo jano kha je nongni rugi bo thikya kothei hini khobor mangkha abon pore repeat taisa sopai ugachini jago thikya nei hengke sing amang semang sia kare sing aisugulo sing thanglakya hengke thangmai yagulo aro thangi sing buddhi bibisona khailekya obotam khaini samai just parang thung jana phung song tong kothei to sing matu bulai nei nogo o samani yagulo hotat khale kaisa phun sokpaikya arani police station headquarter ni hengkang phun receive khaikya hengkano sahoro nongni patient ni logi bahai borok khorsa guardian phane koroi ari patient ni logi guardian koroi patient jini saka hengke to ani bukhatai busa tam jini hayeng thangka hengkang logo log bono taise reply rekha naidi sing to Tripura ni si ani Samiri to aro Bengaluru bo samung tang tongoi jabo aro to bini kebo koroi hengke aro sahoro poni aro sinija kebo da tong bo roh abor no rohdi karon bo ro saisung klai tongkha rugi saisung klai tong kang saka ang tobo kuno singyawi direct sangka tabo rugini obostha bobtoi ke bor sahoro emne sangkorok hal hamarok rohor tongmano aptin sekan ani bokhate bo taisa torma hai kalaikya hengke logo logo ani Samiri masa tongo bo wanjoi hengke bo wanjoi phano ar thangjak thangkangka ang bono saka hengke bo logo log no bini khoroksa atiyo sojon no rumpa hengke a rumpa no bokol khake bo aro kaisa nursing khai tongiyo wanjuk hengke a wanjung no bopun khakengka wanjuk phai naituk phakya hengkaro emergency thangai bumung naituk go ar rugini to kebu sini nai krei bumung borujak krei hengke video kaisa bono ungko rohma tongo snap rohma tongo photo hengke bo a video no nugui ar rugini nugui sinika sinman pore iko ani o takhuk borok thangai onek help khakya ebong help khaibani yagulo aste dire 5-6 din pore bo kisa kisa korok sai mangkha lori mangkha hene ano phun khai hoka ang to sogui ani samai sogui jak hengke kajei khoroni khorona ar thangi klai tongoi khebo unya sini yang rang puisa rungbo jesa jana tei buni yak phano romoi yakung phan romoi rang do gajui phan rohnai aheni angma torokha aboni pore hengka hengke o takhuk chongni kongmung bai akoma bai jong onek sahajjo mangkha a wanjik sani bo jong wanjik mani bo jong sahajjo mangkha tai aro bongni dolo tongnai rok bai bo jong onek sahajjo mangkha kintu kesarang tai taisa sanamu songo jesini Tripura ni foundation hunai thangai tongoi nai rok Tripura foundation hunai tongoi nai rok borok no jong ani samai song o takhuk song onek kom theng hoka je norok phaidi phai kisa oro nai phaidi sini Tripura hatai ni sraima sora hayeng tongkha jongno kisa sahajjo khaibedi hengke borok reply rekhapo ang je khanama jorotei norok ani borok thangkangke norok hajra da rimano ahai mano actually oro to jong hajra rei borok tu unani akokno jong kom theng hoya borokno naiphaidi jongno kisa sohojogita khaibedi rang puisa borong thani jong sanya ebong jong rwnani moton chini a saos bo krei upojukto krei asuk saos tongkhe jong tai mas kaisa kaini ani rugino ang arno tonoi ang sikitsa khaitubui mangkhomo karon je naimani o naimani no ani yang lukurok kisa ano sahajjo khaibekya akobakya arang puisa rohorino tini ang asuk jora khalai ang nogo kepili tui phaimangkha kintu ani rugini condition tabo porjonto emo clear ya thike saisung bo himan sugyako kahamke saibo mayakho emne asuguibo bisikhon tong mayakho emne bithi seri rohka aroni 2-3 mas ni bithi seri rohka abon pore taisa repeat jong doctor matlang nunai pho abon pore borok sikitsa ni pore taisa ulta jongno januknai je tai etudin saredi ba tai sarna nanglia ahini borok jongno sai rohka samai songno
hingke ang bo samai songje samana kongno bisas hingke tabuk ang lukum thani obono kom thengo naidi sini Tripura hatai ni serai rok onek gri borok aro thang klai tongjak kintu borok opti bipod aboto sahajo mai angke sini Tripura ni serai khonai rok ma babu sara hik sa sara khalai aro khlai tongui mani tamo bongni ko payeng nai obono noro kisa je khnai tongnai rok norbo kongno kisa angko khaidi opti sawino ang tainong thani ang kom tenghoro norok kisa ashirbat khaibedi taisa ishorno suridi motai khulumlaidi ani Samir jate taisa kaham kurang agin hayeng nani ingthong asnani ko hambai dadu no take sanai kok no iroke sini je group hingka jong total 8 jon jong loko tamna tongo ang bomung kai sasina bono eko tamna ang to kaisa tongo sob somoy hingke ang bak sa tongo sini eko da hiren debotma take opor khai bijon debotma hingke sujan riang irak debotma hingke eke Tripura tengkai buban Tripura এরপর রুম্পা বাইতে মাসা বিনি লোক দল বান্ধবী কাইনেবো সাকাম খাইজাব বড় কয়েক কমা হেল খাকা বড়বো মানাম হাই जों যত বড় দङ जों ग्रुप 8 जन रक जों काओ जों फाइलायनाय जों बाक्सा जों जेसे सकमा जों खाइलायो बेस्ट खाइलायो इनके दादो जाफ्रो साइजन के बा जों एडजस्ट खाइलायनाय आं दिफ्रो फारान्त अफिस रक दङ हबा आं दिफ्रो थाइनाय एडजस्ट खाइलाय दादो न आम खाइ दङ माने जतन किसा आबो खाइता हेल्प खाइलाय जम हाय साबो मान खाइलायखा অনেক ডিফিকাল্টিস ফেস খাইজা গেতে গাছে গোবাং তাবক নানি না খুন খানায় মামানি বমা ওখে ইনকে আকা মনাই কে মনাই সানাই মনাই কে বখা মামানি বহনক জক ইনকে বব খোজা খনে বিনি থানি খানানে ব তাম মনসক বা তাম সানি মছন এই ভিডিওনি বিসিংটাই সিনি দল সিনি অপরন Hambai jotol Chini Tripura hasteni wngwi tei fatar hasteo tongnai wngwi sini bukung bara rokno paiplaya hambai maro tini je ma nugjak phaimani karon hingke obono thangnai 3 tarik April 3 tarik ro je sini ani nokni dada accident angmani bon pore wo onek somoy na kha haibano जों koroni bagui khobor manphano जों thangui manya aro je tongnai borongni baya bondu darani dolo onek suba kha bono azarawo जों kuthaichim khobor mano haibano जों kuthai khobor manphano sinkani phan koroi nungsa khlai manya budi jukti bu mahonani ke bubai juga jukuroi haibano जों je sukmani khe babuno saijon moroi rohogra kha jotono jono kisa khanglai haibano aro jagao je sini dara song tongnai borongno जों belai kheno suba suman kha borongni thaniwo omo suk suba suman kha noi जों asuk sabai malia je babe suba suman kha जों takhu bukhuk wngwi phano je जों omo suke suba suk khlai manya haibano tiniwo sini bukung bara wngwi bayap wngwi tiniwo je basawoi darani bagui asuke buskango basawoi bono omo sukjora khlai tubi mankha abo bebak no kaitor sini dara songni bising toi subamungni bagu subamani jarui tiniwo asukjora je kaham kurung sokpai mankha abono no lukurongni thaniwo tini जों update donani phayo puilani simingno जों je jahate joto lukurok nugui suri thang kebo ba khagnang wngkhe naiui suri baithang tei suba sur baithang hne जों nugjak phaimani ba tiniwo hangkhe जों last ni update no wngkhana hne जों wansogui no tiniwo asuk laikha poribar kaisa khlaiui tini hingke no जों nogo Sokfaikha sini dara song tei babu song je puilani siming tini sakjora naiui sakmang bachaui sini dada song asukhe subakha rangri to subakha no subakha abo tei sajangnai kok sikrikha hai amu baisudon no paya tini wo bosung no sini poribar no sini dada no yaphari phaikha obon bagui sini dada song ni team no ang paipulaya hambai maro omo sukya hambai roi kulpalia kaitor porok no mol brum no nai tongchtung
Abono sanani musungo lukurongni thanimo kubui borokno sininani nango borok bomo kubui bojarawo kubui basa abono joto lukunai tongnai rok sinidik jefuru sakaham tongoi pocket rang tongfuru ni baya boptoi hamya angoi tongfuru basawi bayap kaham bomo hai abono bo sininani nango ta khukchang sungwan soka jefuru 3 tariko khobor mani thangka hankeno sini Bengaluru hasteo tongnai sini Tripura People Foundation tongna suba sumana nang hanoi asawi thangmani haipana tini wang borokno hamya samani ya khubui kokno ma sanai rang puisa ya borok thekawo hingke borok makhang nukma baino asamu phayo borok ni thaniwo haipana borok ajarawo buskango basa phaimalia karon borok guru khapano angke wan soka do khoroksa si thangmalia te khoroksa pano thangai mana nang hai ni asamani hai pano borong ni team khoroksa pano nukjagai manalia ar thaniwo ani bu khawa belai khewan somung phaikya te thubo thoikya omo hai khele team khawi tongoi ani motewa angsu si sukjaglia haisi team khawo mane no cashier secretary president omo simia borok lukuni team alada জনসাধারণ ফানো টিমনি বরক তং কে খরকসাসক ফানো বাসাওই বা বাহাই wngkha হানি ফানো সোংজাগনা মুচুংজাগমানি হাই ফানো আজরাও বরক থাংলিয়া হানি বাগৈ আনি মতেও হাঙ্গাং জাজাগিয়ান wngkha হাই ফানো যে wngমানি wngkha তব সিনি দারা সংনি টিম বরক যে 7-8 জনা ফানো belai ke borok buskango basaoy jebabe samung khlaikha sakbai thang asukno basai khlaikha rangriwo wngwibo asukno subakha obote sajangnai moton si wnglia engka aro bisingo joto nai tongnai Tripura hasteni dakhokte buk sangnobo hambai maruo thanggoi si nai manaya phano suri mungbai subakha baksaba jani ja bisasno surika baksaba khulumka engke tabuk sini dada song borok kheba sakbai thang basaoy samung khlaikha aboni bising toino tiniwo ani dada kaham kereng ke tini nogo kifili phaimankha poribar bai malai phaimankha asukno sini khusi wngkha sini bukhawo je wan songmani omosukpano wngwi manglak hani wan songmani haipano tinigo ishor khairok jagoi chikon sa poribar no naithothok khlai tongjamani no kaitor hain hai sungno kifiloi jibon katal khedara no rufika awon bagino ang paiplaya hambai maru sini hasteni joto lukurong nai tongnai rong ni thaniwo gete kaisa koimungbo narak phinai joto lukurong no tabuk hamsogya ko nogo kaham kereng sokpailayu hunpano hamsogya kho joto no subu suba laikha rangri subu suri laikha aruni bisingo phano ang te kaisa koimung ma narak phimani hingke hamsogya kuba joto no jani ja nogo tongwi phano suri mungbai khlai phano taisa suba bai jadi asukno ang lukuni thaniwo koimung hambai hambai munai no hingke nara khlaimang khanan dakhokte bukhusang chini borok jefro nangnai somai khe kubai chile fromanya je nangya somai khe borok nini kwangma dol tongo tong hingke ba omo high friendship ba omo high nango hingke nangnai somsi manya ba nang nangya somai si tongkhan obote abole mungnia ta hingke ang koina haise chini je mama je situation klai tongkha afro masapan je chini borok kongma tongo Tripura sa tongo Bengaluru masapan je thingmote naithmai kara chini je group sarata ar sara arjon je tongnai aboto kongna help khayo in many ways kintu abote baki gurunge masapan se mukham katalong je ma abo nujang liya sang hingke jeng je nangnai somai se jeng rang paisa kogi aro শুধু মানে nang hoito nang emotional wngkha ba je kono supportive wngkha koklam sanai wngkha je kono idea manai wngkha oboto nang help khaiman bole hingke kisa misapano nang subai makhang ba idea re makhang ke ba mamana ba kisa tebe abo mane against tebe kahmo abone wan sui tongmang wan suwa hingke abono sanai ta wngke ba te nani ne khokte ang khoja khone khana ne bota monsok bota kongma sajanai tong kok to ang naje hamung te klaya kok komo sajanai bising te hano tangke mama bolte sini bo nije takhuk heno himano takhun na age mane mama kaham yan mane je kaham tong phru phan se jeng nogo je frang nogo thang
angmanya joni dolta sin je dol jeng je project kun no thanga ge je kun tlang phano jong tlang ri baksa salai sunglai mon ka haji khusi salai jong thulai ago tunglai hamase ekdom family system tabo same time mama ama haisi jong kha jeng nukjakha jeng chini je dol tunai masapana bai hai thanglia mane joto 100% jesung je khaimani phailene ka sakang basalene abo khaileka saijo khaileka enke hambai chini dol rong je tongmani mane chini mamani bagui aso support khaimani bagui te chini tipra bisingtoi kubungma chini mamani bagui surikha janta bisas abo khaika borok enke te kaisen ke ba financial pemkha kisa misa janta chokmanta ke khaileka angbo belai na bakha tongthokja phainai ro family malai nai kawlam salaka bono bujikha enke ang basa khaya future bo dati hamnai mama kisami sabini doctor ba consult khainango enke jeng bono ulo aste kisang sainan nangka ke ba enke tabon ke ba ang nani ne khokte kisa khananai dokha mama ni bakra sa ani abro hopai mani tini haina ko yote mai busai mi kulo mas te haji jotono kulo lagi jotono takhu rakno saman takhu te khuk sang bo nani ekdom emotional longjak kubuin obosoi ngai jeng joto ongjak ang nije phana jokhon san thangai bo ang bakhadraw no ang nangbai tong moisoi suang te ang kanlu khaimai ang makabo ge tangi ke kubui joto saman lebo mo hai ke abono koi nai sini borok omo hai somoyo sakang phaiba sagai nang rang paisa kok saya ro nang jenja chomanta inke phai inke ba tebe ba khatung khakmo sarang khmo sini kok kore jenja choman chuba kha belena hambai abon bagai inke last inke ba ang nani ni kok khojakne bim sin khanai bo tamon so phainai bom hayong jakha bo bin jewan soma bo message tamnai sini audience songma hambai hasini rukorang tini norong baskango manuk jakha ang shot ke no sairi sinai ani basa tini kaham kerengka sokpai mani tini norong ni baskango hanyo hai manuk jakha takhuk tai bukhuk jongno belanya hambai maya paru tam male norok borok ni bising tikheno suri laikha tai khulumnai rok bo khulum laikhena suri nai rok bo suri laikhena hani bagui ang belai kana hambai maya paru bokhuk bai ang hambai risina hambai risini risi kolmalia tai ani bini stab rok no bahani bin dolok no borok bo belai kheno phan bu subakha tai rang puisa to subakhan tamne ang borok no ani khabai khukbai hambai risini robai liya borok no belai kheno dukho nangga tabuk sak dorangke tabo teruk khapano borok to phairi mangkha ya phawro phai mangkha hapano bini শরীর কাহাম করাক সগিয়া খো মাইব চাই মেয়া খো বখরক রক বাস সগিয়া খো হামবাই আসুন ke abna takhute bukhok song kok to koma sajna tongo asapana joto kong song express khaimaya saimaya tangeng ke kok jokhon sakeba bakha nangjago jeso wan so ke ba aso bujun bakha dro tem nangjago abun bagai angbo aso kok sabana express kun surin ke ba aboin thango kok sabro aboin dango kok sabro kok to koma sajna tongo parang aso salia kok no tangeng ke ang mama bai to song onek sinlaijak song bolde song ekdom family jo saga saimona bra angbo tabo borong no nogina joto sini ka nokni family bai malai lai na angbo kubang tung thakjak nike tai waisa sini je team aw bela na hambai nike sini je Tripura nai tu lukorok je nai tung nai ba je suba su khaina je sok janja suwa mani ba lukorok je suwa kha abon bagai bela na hambai nike abon takho sok tai bukhok song singke iram thalasina sini video no nike hambai bela na sini video nai tu mun bagai jorar man se hambai kulungkha